Murakaza neza kuri Alex Content Studio, aho tubagezaho ibiganiro ndengakamere kuri ruhago. Ubwo ndavuga umupira w'amaguru. Uyu munsi turabagezaho inkuru idasanzwe y'umuhungu muto cyane, ariko afise impano idasanzwe. Ubu nawe nta wundi ni Lamine Yamal. Uyu ukwibaza ati ni muntu iki? Ubuhanga bwiwe n'ubwenge bikomoka he? Avuka he? Yakoze gute? Kugeza ubarangwa n'iki? Bana natwe twaje gusobanukirwa 5/5. Muri mushasha twibutsa gukora subscribe kuri channel yacu Alex Content Studio, ndetse wibutsa gusangiza abandi ibiganiro tubagezaho. Tudatindiganye, uyu Lamine Yamal yavutse mu mwaka wa 2007, ariko atunguranye isi yose muri ruhago. Amavuko n'ubuzima bwiwe byaranzwe n'ibi bigiye bitandukanye. Amazina yiwe ni Lamine Yamal Naslau Ebana. Yavutse mu mwaka wa 2007 ku itariki 13 muri Nyakanga. Avukira Esplugue i Burayi. Nyina umuvyara akomoka muri Guinea Equatoriale muri Afrika, ndetse na se amuvyara aturuka muri Maroc, ndetse naho ni muri Afrika. Uyu Lamine Yamal yakuriye mu muryango uciye bugufi ariko w'inyamwete i Matalo hafi ya Barcelona. Umwuga we n'uruhererekane rwa FC Barcelona. Lamine Yamal yatangiye kwinjira muri La Masia, ishure rya FC Barcelona ryigisha abana bato, akiri muto cyane. Ku myaka 15 gusa yarangije kuba umukinyi wa mbere yatsindiye kwambara umwambaro w'ikipe nkuru ya Barcelona. Yaciye arekura impano y'igitangaza, ubwitonzi, ubuhanga, kwihuta, ndetse no gucenga. Umunota w'itangiriro mu mupira w'amaguru, yasubiriyemwo umukino wa mbere muri Barca muri 2022. Muri 2023 yinjiye mu ikipe y'igihugu ya Espagne, agatsinda igitego cy'iteka. Ku myaka yiwe 16 gusa yahindutse umukinyi muto kurusha abandi mu mateka ya Espagne mu mikino ya El. Impamvu Yamal ashimishije isi yose: impano y'ikirenga yo gucenga no kubona umupira. Imico nubwo ari umwana aratuje kandi arubaha. Umutima wo gukunda igihugu cy'amavuko n'umuryango. Ntihari hasanzwe abakinyi basanzwe bakina ku rwego nk'ugwe. Ku myaka nk'iyo, ibitangaza yakoze, yaciye agira record nyinshi mu mateka ya FC Barcelona na Espagne. Umukinyi muto wa mbere wakinye La Liga, ndetse kandi n'umukinyi muto wa mbere yatsinze igitego mu ikipe y'igihugu yitabiriye 2024 ku myaka yiwe 16, aho ageze naho aja. Kugeza ubu Lamine Yamal yasinye amasezerano akomeye muri Barcelona kugeza 2026, arindwa na class ya miliyari 1 y'amayero. Bamubona nk'uzaba Messi mushasha cyangwa se Pedri mushasha. Ivyigwa kuri Yamal ku ruhande rw'abato: gukomeza indoto, ntutinye imyaka, gukorana ubushishozi, kwiyubaha no kumvira imiryango, kwirinda ibiterasoni by'urukundo, amasocial media atari ngombwa, n'ivyo ba urubyiruko. Kugeza ubu rero Lamine Yamal ni ikimenyetso c'uko imyaka atari kibazo, ahubwo inguvu, iciyumviro n'ubushake bifise ijambo. Ubutware bwiwe buraremesha urwaruka rw'isi yose, harimo n'ubwo Burundi. Turagushimiye we wabanye nacu, ndetse nawe bashije kumva amateka ya Lamine Yamal. Tukwibutsa ko yasangiza abandi ukoze partage cyangwa se share. Tugushimire wakoze subscribe kuri channel yacu, ndetse mubandanye mudushigikira.
je wumva mwari kumwe yari Alex Live and Varane bagezaho ibi byose turabashimiye.